Prije odmah lopta. Ajmo provjeri! Idemo prvo. Malo sprija. Palano igra. Iz Međugorja. Najbolje. Igrala u Međugorju. Kako se zove? Hajde mi, Hejda. Filipe! Marči! Čisti! Čisti! Bravo, Maxi! Na brzo na drugu stranu. Marko, goli se ako se javio. Samo na igrača. Bliže igraču, šta se evo ga u sredini, Pačo. Marko, samo na tu loptu, pa probaj. Marko, uz liniju. Bravo, malo. Ajde. Ajde, Mika, opet! Ićo na stranu ili prije? Kiko! Nisi pomogao! Kiko! Kićo! Nalijete se! Alo, počnite igrati. Pomjera se, Marko, samo se tako malo, Marko, nema se vidjeti. Tu je. Nikola, bliže! Nikola! Lijevom nogom Nikola! Ajmo, Mihajlo, bravo! Bravo, ej, tu je sudac, nema sudac.
Pređe vas, taj smanje. Tako je, bravo. Da ne bi imelo, treba na ne. O, treba je sve tako. O. Bravo, Nikola, još. Ajmo tu je, nozi. Tvori mu se! Marko, nemate nigdje Marka! Ta strana! Ajde, bravo, bravo! Tuc! Bravo Marko, još! Ovo je uzimanje! Samo na svoje mjesto, brzo! Nije! Ovako, Josipe! Na kraju od 8 ja, eto to ne bi Miha, možeš kad ćemo mijenjati? Otvaraj! Treba nekad pić, ne možemo svaki put proći. O Marko, otvori se, Marko! Bravo, ajde igraj! Marko, to je bilo na pamet. Mihajla svoja. Lako. Bravo, tu je. Marko, zavedi se, nema da to. Još. Ajde, gol daj! Go, ajde! Ido nazad, odlično, bravo, ido nazad. Tamo do igrača, loptu gledaj. Marko, ide igrač, Marko. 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 Bravo. Nema veze, stani. Bravo, ajde! Bravo! Ajde! Bravo! Manje! Bravo, Pati, još! Bravo, bravo! Ajde, još! Glava! Gori se! Bravo! Igraj! Malo tu, Mihael! Niko! Bravo. Prošao mu je, prošao. O, daj, kadite. Evo, bravo. Malo, puknije! Dobra! Dobra! Odmah Mihe, prva Mihe, desno! Bravo! Vamo, šut! Bravo, malo. Vamo, do nazad! Brzo nazad! Druga strana ide! Druga strana ide! Pa sruši ga napad i uzmi loptu! Brzo nazad!
Amo Marko, pomozi malo nazvaj. Mihael! Marko, ostani iza. Mihael, ode Mihael. Ovo je prišao. Još, nam odmah oduzimanje. Mihael, ajde. Ja govorim, naprijed ti nazad. Mihael, još. Bravo, Nikola, bravo. Amo Mihael, eto ga, ručni pas, bravo. Dobre, nema veze, odlično. Amo, bravo Pićo, amo na drugu stranu, evo Marka. Druga lopta tamo na drugu. Lakva je jako. Prva, bravo Nido. Idi Mihael, u prostor Mihael, sad treba. Moj Mihael, sad ti puna oko. Bravo! Mihe! Mihajlo! Uzmi igrača! Mihe! Ruke, sudac! Amo Nikola, stigni ga! Ajmo je da izbije! Amo je opa! Niđo! Niđo! Daj, živni malo! Jači taj pas! Drži! Josipe, jesu li se namjestili, otvorili? Šta ti je? Nema primanja, nema ništa. Ako je on pogriješio, nemoj ti. Ne pričaj, igraj! Ovo nije gotova utakmica, igraj! Marko! Tamo prema Nikoli, ispred Nikole gađa. Ispred Nikole jako. Što jače? Bravo! Bati, još, Marko! Pomozi joj! Drži se! Loptu gledaj! Bravo Filipe! Bravo Fićo! Amo diži se! Brzo Jopa! Hajmo se Nikola! Gori se Nikola! Amo sredina malo još, sad još malo sredina!
Bravo, Marko. Bravo, još, pomozi mu. Ajde drugu. Mihe. Eto Mihe. Kiko, pomoć. Bravo, Kiki. Nema veze, igraj. Lijeva noga. Opa! Bravo. Polako Mihe na drugu, Kiko, široko. Probaj. Bravo, nema veze. Ajde! Dobro, okreni. Bravo. Ne pitaj. Probaj. Bravo. Brzo nazad, ko? Amo Mihe, još. Brzo nazad. Još Mihajla. Pičo, lijeva noga, Pičo. Još Nikola do kraja. Upari mu se. Bravo, Niđo. Mateo, vamo brzo. Vamo druga strana. Mateo, kasni. Dotupujemo loptu, ništa ne gleda, samo stisni. Ajde, preko oka loptu gleda. Hvaci! Jesi! Dragi, moraš, sine, dragi. Je, korekcija, Pičke. Nikola, bliže! Eto ga, još! Mateo! Još! Druga na pamet, tamo, jako! Kiko! Dobro, imamo na svoje mjesto, brzo, može izmjena. Može izmjena. Zula prima. Pićo! Samo što vas dobro igrača. Mihe! I on sad kad treba sa puta, on sad kad treba igrača. Bravo, Mihe, nema veze, ajmo dođi. Otvori mu se. Ajmo još malo. Ajmo Marko, daj. Odlično. Mateo. Bravo, Stefane. Tu ti je nazvano, Mateo. Ajmo, sprint. Nema veze, ajde, pazi na Mateo. Brzo nazad. Brzo nazad. Bravo, Jopa. Bravo, ajmo za gol. Ajde Marko, ajde još malo. Marko. Ajde Pać, još malo, nemojte na pamet. Ajde još malo, izdrži. Josipe, a baci se jednom, molim. Ajde, gledaš se kako prolazi, baci se. Se ne okrene, pa gledaš Miku cijelo polovrijeme. I opet džava. Bravo, Pać, ajmo. Odlično. Ajmo, digni glavu. Pa digni glavu, odigraj, ne. Pa lijevom nogom odigraj loptu. Evo ga.
Ajmo Jopa! Bravo Josipe! Ajmo, trči Fran! Josipe, onda ti igrač, Josipe! Prva, palac! A prije! Eno ga gu. Fićo, umoran si ubacije, Fićo! Zaleđe. Naprijed lopta! Šta ćemo sad? Da igrača, ovo, skoči! Ovo Stefane, oduzeo loptu Stefane! Naprijed lopta! Naprijed! Čuvaj ga stić! Bravo! Bravo Fićo, još jedan! Bravo! Bravo, majstore! Marko, štit Marko! Dobro, Mateo, amo! Idemo! No, non che solo glavu tu. Ne, belo je ovdje.